andraso tesitentsika hely blandina magnano sariny telefonina vaiavy zaho asy manakory fihetsem-pona azy fitiavagna izy niany mafana fondraso. Allô bébé, karakory vadiko? Oui vadiko. Mana zany? Non bébé, avy taminao mo 7 millions d'ariary nalefako taminao igny. Oui. Zala zaho kony fa tsara nahitana vadika kalentsy ampy 7 millions d'ariary. Ya, afa nalefako tamina rendraigny ty. Ya, afa nalefako agny. Matokisana Odette. Odette sotra tamin'ny pisinata. Ary hitanao, zay ndraiky vadiky tsy mifagnentana. Izy lavapeky za fohely. Ave zany maro loatra tsy ngofo maramaragna fohelinazy makoao izy. Javeky ranonivy izy mandray mialy mantsimbaliky. Azov. Mafia. Ino mo raha magnano izy Zagnahary? Azov mijaveky ranonivy. Asa ndraiky baraky iky zahay. Testa raha nataoko anaky raha magnano ndraiky tana zaho. Za koa tsy fitestegny. Hitanao tsy mandeha. Testeky izy ty. Za tsy mila na. Ampiseky anarany tsy raiky. Zafady za ko testegny anaty. Sasanala mba nahtony any am sasagna. Kopka za. Nanena contestant. Za tsy mila zany. Fitiavagna fa hantitry agnatin'ny tragno koa mbola tegna fitiavagna ifo. Tegna hantitry boka mbo te hagnontany. Za zay totopasana rano io. Regnazy zany. Ya, fa tetar za mo testegny magnanila. Pasal lima trano pia. Tegna tiato la kontegna karaha lefa defaka zala marigny Testegny hely. 7 millions boezina zany tsara hitako.